Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Хакас чонның сыххан пастағы кинооператоры Василий Ильич Кирбижековтаңар кӧзідігні узарадып, пӱӱн саблығ чайаачыбыс СССР-ның кинематографиязында хайдағ ыс артыс салғаннаңар чардыхты пирчебіс. Ачырғасха, ол чуртастаң ирте парыбысхан, иң тоғынар тузында. Позының соонда 19 хоос паза документальнай фильмнер артысхан. Аның узы пӧзік паалалған. 33 частығда Василий Кирбижеков СССР-ның кинематографиязының отличнигі аарластығ танығға турысхан. Совет Союзындағы иң чахсы операторларның пірсі, пістің чир-суғҷыбыс Василий Ильич Кирбижековтаңар чооғыбысты узарадып, пӱӱнгі кӧзідігде аның чайаачы тоғызынаң, ол суурған киноларнаң, хайди ол тоғынғаннаң таныстырчабыс. Аннаңар чоохтап пирер піске Хакасияның саблығ культура тоғынҷызы Галина Николаевна Бурнакова-Литвиненко. Пӱӱл кино чылы чарлалғаннаң ала, мин сағын чӧргем, пістің саблығ кинода саблығ тоғынҷыбыс пар, саблығ кізі пар, Василий Ильич Кирбижеков. Че аннаңар пістің Хакас чирінде кӧп пілбинчелер, мин сағынчам. Сурастырғлаам, пірдее кізідең тың кӧп ниме піліп полбаам. Анаң Хакас энциклопедиязында кӧргенде, анда хысхаҷахты пазыл парған, хайда тӧреен, хайда ӱгренген, хаҷан тоосхан, хайда тоғынып пастаан. Тоғынып пастаан ол Свердловсктағы киностудияда. ВГИК-тің соонаң, кинооператорский факультетті тоосхан соонаң, ол, ниме, тоғынып пастаан Свердловскта. А хайдаң информацияны алҷаң, пілбеем. Анаң интернетте кӧргілеем. Анда кӧп пазылбинча, пазох олох ла фильмнер адалчалар, режиссёрлар чыллары адал парча. Часхызын Фейсбукта мындағ информация орын парғам. Пас пиргеннер мағаа. Свердловскта кинооператор, саблығ, Россияның саблығ искусствода тоғынҷызы Анатолий Лесников ӱреп парған. Хада хонғанымнаң, Юрий Николаевич Литвиненконың чииттең ала нанҷыласхан арғызы полған. Анаң кинетін пір кӱн мағаа ибзер мобильникке сығдыратча таныс нимес номер, анаң кӧрчем, сағынчам, хайзы. Тидір, изеннер, мин Екатерина Лесниковабын, ипчізі полғам. Минің, тіпче, апсағымның соонда улуғ-улуғ фото-киноархив халған, тіпче. Ам ол парыбысханда, кізілерге ӱлеглепчем, тіпче, сомнарын ысхлапчам. А кӧп сомнар сірернің, ниме, апсағыңарның. Пічік алысхабыс. Анзын-мынзын сағысха киріп, піс анаң таныс таа полбаабыс. Пазысхан соонда апсағының хайди чуртас чайаачы чолын чоохтағлап пирген. Анаң пір киліскенде, тидір, Василий Кирбижековты таныпчазар ба, тіпче. Я, тіпчем, ол, тидір, Аюра пірсінде чоохтанған, туғанзар, тіпче. Ну, мин тіпчем, тадарлар, я, прайзы туған пос аразында, аннаңар, тіпчем, ханнаң туған даа полбаспыс, чӱрегібіснең, ниме, чағынзыбыс, туған чіли санапчабыс, тіпчем. Екатеринбургтағы кино туразының чайаачы тоғыс устағҷызы Екатерина Ивановна Лесникова Василий Ильичтеңер кӧп арах піліп аларға харызып, киностудияда 60 чылларда тоғынған кізілерні тілеен. Іди ол ӱн режиссёры Маргарита Томилованаң паза монтажёры полған Светлана Тарикнең тоғазып чоохтасхан. Че олар даа ағаа полыс полбааннар. Турча поларынаң пазох сағыба килген. Василий Кирбижековтың 80 чазына иирні иртірерге ӧнетін тимнелген видеоролик хайрал халтыр. Аны тимнеен анаң пір туста тоғынған кинорежиссёр паза оператор Юрий Дуринов. Ағаа улуғ алғызыбыс читірчебіс. Ол позы Василий Ильич Кирбижековтың 80 чазын иртірерге кӱстенген полтыр. Аның соонаң пазох тидір, арса, ниме, сағаа туза полар тіпче, ниме, арса пірее табыларзың кирек информация, тидір, ниме, мин тіпче, пу «Угрюм реканы» суурған режиссёр Ярополк Лапшин. Пу «Угрюм река» фильмні суурған. Олар хада тӧрт фильм суурғаннар. Ол частығ полған, ағырығ даа полған, тіпче, хорығыбысхам. Парыбыссаң полбазын, ниме, прай пілген нимезін хада апарыбызар тіп. Анаң, тіпче, кӱстеп, кӱстеп пазып алғам магнитофонға. Анаң, тіпче, мағаа полыс пиргеннер аны чаҷынға ниме тізерге, расшифровкам пар, тидір. Мин аны анаң иптіглестірібіскем. Аның книгазы чіли сығарыбысхабыс, тіпче. Анда ол сағысха кирче, тіпче. Минің иң пастағы фильм киностудияда суурған фильм, режиссёр полып. Ол полған «Тайға порчозының тузы». Піс аны, тіпче, Бурят Республиканың арса полызарлар ба тіп, ахчадаң хайди ба, суурарға оңдайлар таап пирерлер, артистердең полыс поларлар ба тіп айланғаныбыста. Олар тееннер, я, полызарбыс. Че пістің сарибыстың мындағ, тіпче, ниме, сурыныс. Піс ол фильмде саңай ла пӱрӱттер сурынзыннар, тіпче. Артисттер улуғ пілістіг, улуғ ӱгредігліг, Москва, Ленинград институттарын, театр институттарын тоосхан чон. Сценада, оперный театрдың даа алтырлар артисттерді. Ну, кӧп полған чон, тіпче. Че ӧӧн рольны тылдыҷаң хысты, пӱрӱт хысты таап полбаабыс, тіпче. Ам кӧрчебіс, пу кӧрчебіс, пірдее килістіре кізі кӧрінминче. Анаң кем-де, тіпче, полысчыларымның кем-де, тіпче. Мында, тіпче, пединститутта, инъяста ӱгренче чарым пӱрӱт, чарым хыдат хыс. А ол туста піс, тіпче, ниме, хыдат чирінең тартыза халғабыс, киліспинчебіс. Ам хыдат фамилиязы киліспинче, анда іҷезінің фамилиязын алып алғабыс. Хайхастығ, тіпче, ол уғаа хайди-да фильмге ниик кірген, тіпче. Пірдее ниме сидіксініс чох. Сах позының хайди, вот, хайди сынында чуртаста, хайди андағ ох, тіпче. Пірдее туртухпин, ниме итпин. Пістің пір оңдай кӧр поларға ол фильмнің ӱзӱк. Что хочешь делать? Не убивай их. Не убивай. Совет Союзында пастағызын иртіргеннер кинофестиваль. Піс, тіпче, аралазарғох, ниме, чарат салғабыс. Анаң, тіпче, позыбыста хайхабыс, тіпче. Ӱзінҷі орын пісте полған. Ікінҷізін адабинча, сағынчам, полбаан даа полар арса. А пастағызы, тіпче, пастағы орынға Сергей Бондарчуктың «Кізі ӱлӱзі» фильм сыххан. Анаң, тіпче, андағ кізінің соонда поларға пірдее ниме уйатыстығ нимес тіп чарат салғабыс. Аның соонаң, тіпче, пістің фильмге иди ле урул сыхханнар сыйыхтар. Василий Кирбижеков, ол аның Свердловсктағы студияда идӧк пастағы фильмі полған. Дебютантыбыс ікінҷі сыйых алча. Анаң ӱн режиссёры ікінҷі сыйых алча. Хоосчы Юрий Истратов алча диплом. Екатерина Сергеевна чоохтапча, тіпче, ізіг ханнығ кізі полған, искем, тіпче. Ниме, хайди-да табырах хайнап килҷең, тіпче. Тіпче, угрюм суғда сур парчадып, кинетін нимезер, Казахстанзар чӧрібістір, тоғыс аразында. А сағынчам, узун пілінген, позының иткен тоғызын пілінген, Хайдағ, кемде ол тоғыс, кемге артылча ол тоғыс. Анаң іди сағынып, паза ікі киностудия аразында, вот 75 чылға теере ікі киностудия аразында чӧрген. Кӧп пирілген Василий Ильичке. Таң пістің чонның ӧнетін киноға, кинода пісті сабландырар ӱчӱн, пістің хайди адыбыс, чоныбыстың ады адал турзын ӱчӱн худайлар, чайааннар іди пӧк салғаннар полар ба, прай кӱсті ағаа пир салғаннар. Пу кӧзідігні тимнирінде полысхан ӱчӱн улуғ алғызыбыс читірчебіс Екатеринбургтағы кино туразының чайаачы тоғыс устағҷызы, киновед Екатерина Ивановна Лесникова. Пӱӱл кино чылында кинематографисттер пірігізінің Свердловск облазының пӧлии Урал, Сибирь чирінде чайаачы тоғазығлар иртірерге пӧгінче. Піске дее пу кӧзідігні тимнеп танысхан кізілернең хоостыра ол чӧрімге хозыларға чарир. Василий Ильич Кирбижековнаң хада тоғынған, аны пілген, сағыста ал чӧрчеткен операторнаң Юрий Дуриновнаң чайаачы тоғазығ ноға иртірбеске. Бокс Хакасияда пасха спорт кӧрімнерінің хыринда 1980 чылларда ла алғыда тиліп пастаан. Аннаңар спорт узы атха турысханнар саны кӧп полбаан. Пастағҷыларның санында СССР-ның спорт узы, РСФСР-ның саблығ тренері Афанасий Чучунов. Аның ӱгренҷізі тайскай боксча телекей чемпионы Владимир Бояков. Оларның спортха улуғ чоллары хайди салылғанын кӧріп алыңар. Пістің кіндірі пілдістіңдір, первый классха чіт парғанда чізе. Первый класстаң анда пістің же интіркілердең, чоғархылардаң пастағы алды мындағ андағ полған зе. Пастағызын хыстың чысып чанды, хайди полза, карток или лапта ойнап турған чізе. Андох уже кічіҷектең ох сығара. Анда пістің алды спортха, ниме, тартылыс полған кічіҷектең сығара чізе. Анда сигіс классха читіре. Анаң соонаң мині, хайди тигі, иҷем, ниме, чалғызаан, пис пала полған чізе, абам ӧліп парған, мині пансионға пиріскен, Бондаревтер. Пис класстаң сығара пансионда полғам. И анда тоже Бондаревтер, хайди тигі, школада футбол ойнап, палаларнаң хада волейбол анда ойнап, пансионда. Ну, пістің анда Верх-Кондырлардаң, Малый Мон, Красный Ключтің прай палалар чыылыс парған зе. Прай хада прай спортивный арах тадар палалар полған зе. Вот, иди спортха парысхам кӧмес чізе. Анаң соонаң школа тоос алып чізе, Абаканзар килгем. Абаканзар киліп, мында вагоностроительный заводта, Комсомольская стройкада тоғынғам чізе. Вагоностроительный заводта пӱдіргебіс. И анда, и мин пастағызын харбасхам Чеченде. Локомотивте. Ниме, классическая борьбанаң харбасхам. А, кӱрестең пастап. Я, я. Аны пір хати мында общагада чуртаам, второй микрорайонда. Тудыс салғабыс анда палаларнаң хада. Аны сағынчам, кічіҷексім, и ниме. И иди боксха парысхам. А кем тренер полған, хайда пастадың? Анда Локомотивте Доценко полған, Виктор Доценко. Ам ол Красноярскке парысхан. Аның местінде Дружинин Николай Фёдорович, ам бывший Карамашев Слава, андар килгеннер чізе, анда полған. А Дружининнің хада, Николай Фёдоровичтің хада, Карамашев Славаның хада, ол кічіҷек полған Слава, пятый класс ӱгрен турған. А мин уже школа тоос салғам, и ол хада заниматься полғабыс пір секцияда чізе. Красноярский педагогический институтта первый набор полғанда, армия соонаң уже анда, ниме, военруктарды, физруктарды первый наплыв готовили чізе анда. Вот андар кіргем мин. Кіріп анда тоғынып, и сразу ӱгренгем, и тренироваться полғам, сборная Красноярский крайда полғам че мин. Анда 79 чылда норматив мастера спорта СССР-да выполнять пол салғам чізе. Андох па? Ну, Красноярсктың сығара, я. Хайдағ марығларда полған? Ну, мин аны мастер спортаны выполнял всесоюзный турнирде Череповецте, город Череповецте всесоюзный турнир полғанда, мин аны ол турнирде утып алғам чізе. И анда да первый, который миге мастер спорта присвоили, аның соонда мин ещё СССР-те Волгоградта утхам чізе. Пасха чирде, ну, это тоже нормативче кірген чізе. Но первый мин Череповецте аның утып алып, анда вот иди бокссар айланып парысхам чізе. Спортса мин хайди кіргем? Мин кіргем вольный борьба, хаҷан ещё пансионда ӱгренгем, Асхыста пансионда полғам. Анда даа мин пис класс, тӧрт классха кіргем ӱгренерге. Анаң кӧс парысхам. Ну, Асхыста тоозып салғам, уже школаны ӱгрен салғам. И тоғыс класс. И кӧс парысхам, мына, Афанасий Павловичсар. Тоғас парғазар? Тоғас парғас, но. Анаң хайди даа боксха тартылысхазың ма, алай хайди? Боксха тартылысхам, но мин, ну, пастағам, ну, пастағам, мин же. Сағынчам, ну, пиртчем, конечно, первый раз же. Пиртчем, но ничего. Сағынчам. Всё равно тренироваться ползам, всё равно утып алам мин пу оларны, кемге утып салчам. И ничего, нормально. А тайский бокс анда даа пілбинчеткезің ниме? А тайский бокс мин вообще пілбеем, андағ вид спорта же. А минің весім кічіҷек, 46, 45 ле полған. Ол ан тустаанда. Ол, а тайский бокстың, ниме, ир кізілердің же, улуғ кізілердің 45-тең пасталча. А бокстың 48-тең пасталча. Аның ӱчӱн 45-тең тайский бокс, а минің 46 ле весім, 45. Аның ӱчӱн тайский боксха кір парысхам, минің весім как раз андар кічіг. Аның ӱчӱн тайский боксха кір парысхам, и до сих пор тайский бокста тутчам. Афанасий Павлович, а хайдағ оңдайнаң синің чолың Тувазар салып парыбысхан, хайди анда полып парғазың? Институт тоос салып чізе, мин Деменогорскийде тоғынғам. Анда интернат пар, как детдом осхас чізе. Анда преподавать полғам и, ниме, тренировать полғам палаларды. Анаң пір хати Красноярскийде всесоюзный турнир полғанда, анда мин судить полғам ол турнирде. Мин Красноярскийде уже 7 чыл чарым чуртап салғам. И мині прайлар таныпчалар анда. Аннаңар ол турнирде полғанда Кириенский полған, академия Кириенского, нимеде, студгородокта. Анда полғанда президент Федерации Россияның мині сурып, хайда тоғынчазың тіпче. Мин тіпчем, школада тоғынчам, и палаларды неурочное времяда че тренировать полчам. Анаң ол тіпче, син же талантливый спортсменсің, и тренер, мин анда даа пір паланы ӱгрет салғам, хомай нимес паланы чізе. Тренерге передал, уже мин тренировать полғам, ещё палалар тренировать полғам чізе. А, нимезер, Тувазар парзар піс че, андар алдыра че. Анда бокс чоғыл, бокс кӧдірерге. Піс че федерацияны сині андар азыбыс. Ну, анда даа мин согласился, Тувазар алдыра. Иди Тувазар алдыра попал. 85 чылда кір парыбысхам андар. Но анда хайди тоғыс парған, спорт устарын тимнеп салған поларзар? Я, ағырин кӧрче, анаң пістің ахчаның аар полған Тувада. Ам даа, наверное, аар пілдікчезі, спортта же андағ. И піс прай вид спорта начали готовить чізе. Кӧрчебіс, пісте тактика піс менять полыбысхабыс. Пір школада чізе. Тувада же население кӧп нимес, 300 муң, почти пір Абакан город, прай республикада. Если прай вид спорта чізе, как родственный вид чізе, бокс, тайский бокс, андағ нимелер чізе, прайлары постарынзар тартылза чізе, анда специалисттер дее халбас. И нынағы даа кізілер халбастар. А піс анда хада чоохтазып, чоохтазып алғабыс. А мында че чон кӧп нимес, піди тренерлер пір ниме. И піс сразу тренерлер ӱс вид апар сыххабыс. Чоохтазып чізе, тувинский тренерлер. Бокс, пастағызы олимпийский чізе вид спорта, бокс основа, анаң кикбокс и тайский бокс. Прай тренерлер школада иди апар сыххабыс чізе. Пір хыринаң выгодно мынағы тайский кикбоксинг, тайский бокс апарарға чізе, сразу пістің каждый республика, регионның сразу может команды выставлять поларға на чемпионат Россияға. А бокстың, например, андағ чоғыл. Мында пістің ахча чоғыл, например, да. Зоназар парча Сибирьзер. Анда зонада пістің палалар утып та алза, чізе, аны хыйдапчалар. Хыйдапчалар ох, судья. Мында ікі судья меге пирче, ӱс судья тігі пирче. Минің палам халча. А ол пасха пала чемпионат Россияда участвовать полча. И піди полып чізе, аннаңар минің палаларым пір чирде турысхан. И піс пір чылда прайлар тренерлер піди чоохтазып алып, чахсы палаларны кикбоксинг кирібіскебіс. Кикбоксинг кирібіскенде, пістің первый чемпионат Россияда парғанда сразу утып алғаннар. Палаларыбыс мирға парғаннар, Хорватияға парып, анда ікі кізі уже чемпионы мира айланғаннар чізе. Афанасий Чучунов Хакасияда тӧреен кізі пос чирінзер саңай айланарға сыбыра сағын чӧрче. Ол пу сылтағынаң киліспин пар турған. Че сағам хада хонғаны хызы Тывадаң айланғалах таа ползалар, Афанасий оолғынаң пос чирінде тура пӱдіріп, хынҷаң киреене прай позын пирче. Ам уже ӱзінҷі хати килдім. Ам тоғынчам, тура пӱдіріп алдыс. Кӧмес ағырин кӧлҷе пӱдірчем чізе. Оолғымны, чтобы, Алёша минің оолғым ӧсче, ам пятый класста ӱгренче. А то мин анда полза, ол андох халар, тадар кізі ползын. Позының чирін пас чӧрзін, чахсы чізе, матап пас чӧрзін. А хайди син мында, тайский бокс пістің телевидениеде полған, тігі, сірер пастағызынаң пу спорт кӧрігін чуртасха кирібіскезер. Хайди кирілген ол мында? Тайский бокс пістің мында Хакасияда мин опыт кӧп чізе. Почти 20 чыл чағын чізе Тувада мин чӧргем чізе, хайди тигі старший тренер полғам, анаң позым учениге пиріскем, старший тренер уже майхсыххам чізе, кӧмес читіртке чол асхам че. Анаң опыт минің пар кӧп, прай чирде че связьтар пар, піди пар, ниме, анаң ары кӧрчем, мында кикбоксингте Лопух Вячеслав тоғынча чізе. Ну, киде-де полыс пирчем чізе, піди алдыра, ну, андары тайский бокс чоғыл чізе, піди. Бокс пар. Анаң кӧрчем, кічіҷек палалар пар. И минің ученикім появился, пу Бояк Владимир чізе. Везде кічіҷек, пір турнирде, всесоюзный турнирде парып, Красноярскіде утып алдыбыс. А веске турысхан 48-тің же. Аның везі 46-ға читпинче. А по правилам соревнований, если нижний веске читпинче, аны соревнованияға кирбинчелер. И аның пар веске турып салдым, пір булка халас тудым, полторашка газировканы ісірчем. Судьялар кӧріп, хат хырысчалар, хат. Че, че, пускай боксировать ползын. Ну, иди, анда кирек полған, я, вот, аның турған, утып алған. Володя, телекей чемпионатына парғанда чочыныстығ ох полған полар. Я. Хайди парған пу алтын медаль ӱчӱн харбазығ? Пу медальды утып алғам мин мирде. Кемдер мағаа хапсылазың, чоохтап пир оларны. А, пастағызын мин хайди чоохтап пирим, хайди самолёттаң парғам, хорыххам. Первый раз же учхам андары, ырах хайди. Хорыххам. Андар килгенде, ниме, гостиница же килгенде, анда всё, хайди, адаптировались же, пас чӧріп алғам кӧмес. Кӧріп алғам ол город же, отдохнул. Анаң тубзыға, тренироваться полғам тубзыға надо. Кем первый ниме надо встретился мин. Иранецтең хада же, иранец. Тоже, ну, мағат пар, мин даже фотографироваться полғам. Хада фотографияны пілбинчем хайда. Ол анада первый встретился мин, рингте. А мин рингсер килгем, мин ізіпчем хайди тубзыға. Ну, піди же, тайский бокстаң уже чӧргем, Россияны утып алғам. А ол сағам, ол иранец мині кӧрче, что мин, ну, хатада хайди тигі новенькийзім. Кӧрче же, пасха кізі, 45-тең килген. И ол минзер чӧкче піди, ну, хайди тигі, ниме, кем же, судья же чоохтапча, чӧк, чоохтапча, чӧк, хайди, значит, тубзыңар, чӧк, чоохтапча. Ол минзер чӧкче піди, уголзар, а мин ещё уголдаң сыхпаам. А ол минзер чӧкче, что мині соғарға уже. Чӧрем как типкін, мин хип-ап как пичкем талды. Всё. Анаң позым дее, ниме, пілбеем же, что мин аны шалғазам, как шалғам, ол сразу андар парған, тӱзіре. И ағаа судья считать полча. Ол туш килген. Ну, хайди тигі туш килген, аны хатап, ну, чӧк, чоохтапча. А мин уголзар парып сурарға. И хайди тигі, ну, хатхырысхан кӧмес, потому что хайди тигі, аны ол минзер чӱгӱрбеен паза уже, хорғысхан, оказывается. А позым пас киліп, как пиргем, пиргем, ӱс хати или тӧрт хати шалысхан, всё, хатап тӱзіре асхан, но. А ікінҷізін мин ниме, кем надо встречаться полғам? Австралиец. А, Австрия, Австрия, ну, Австрия надо встречаться полғам, ол хайди тигі, негр. А мин же хара паланы первый раз же кӧргем, ну, живойға же. Кӧрчем анда, хайди аны тузығ. Сағам, хара пала. Ну, хара пала же. Ай, ол минің азағымны типтіріскен, ну, тың типтіріскен азағымны мин. Ладно, сағынчам, ничего, сағынчам. Сахты. Типкем, ну, алахтырып типкем, и левый холымны, минің кӱстіг левый холым, как шалғам. И оказывается, ну, Худай кӧрче, наверное, как пиҷем, тоже коленяға тӱс парған же, тізеге тӱс парған ол. И ағаа кем судья, ну, считать полча, ол тур полған, всё, тур полған. Мин анаң хада ічкі раундха кир турысхам, ӱс раунд, почти ӱс раундха кир, почти турысхам. И ічкі раундында мин аны талдыр чабысхам. Тоже, ну, пала, не, аны тренерзі, ниме, хайди дее хорых парған, что аның палазын сухчам. Ол полотенце тастырысхан тренерзі. Тохтасхан, ну. И всё, хайди мин ол австралийский утып алғам. А ӱзінҷі, алтын ӱчӱн че кем? А алтын ӱчӱн финалда мин, ниме, кем надо, турист, турка. Ну, Туркия. Хайди ол уже, турок. Турка, но анаң хада финалда ол хайди дее, види кӧргенде ол, ну, чоон мині, сразу кӧрінче, что ол, ну, тоже вес, ну, гонять полған же, а мин дее гонять полбинчам вес, піди ле. А ол мындағ чоон полды сағынчам, ну, ещё сағынчам. А анаң ещё ниме, хайди дее, аннаңар ещё миге чоохтап пирген кӧмес, ну, ир палалар же, который мин сборная Россияға килгенде, аның ӱчӱн чоохтап пирген, что ол андағ кӱстіг, но ол, ниме, хайди дее, Европаны, что ли, утхан или Момыны утхан анда, ну, титул аның пар же. Сағынчам, ну, ничего, сағынчам, мин, ниме, піди сағынчам, килгенде сағынчам, мин второе место, сағынчам, пар, мин всё, читірмеген, әлі ізде парчазы же. А ничего, хайди дее, ічкі, хайди дее, двоечка чіпсең, бокстың же чоохтапчаң, двоечка чалчазың. Мин аны ічкі, хайди, двоечканы шкак чалғам, и точно, точно кип парғам, ниме, челюстьзер же, андағ парған, всё. И анаң ол ох, ол первый раунд ох, анаң, ниме, мин аны чалғам, ол андағ парған. И всё, анаң соонда, ниме, хайди дее, ол тур полбаан кӧмес, ну, тур полған, ну, хайди, судья остановить полған, и судья остановить полча, и, ниме, аның тренерзі полотенце тастапча, рингсер кир тастапча, піди иділбеен, а тастапча. Ну, видимо, кӧрчелер, что ол уже всё уже. И хайди мин алтын медаль алып килгем ибзер. А киртінмеен поларзың ба, че сух полған? А вообще киртінмеем, что хайди мин ол парған. Пына чыл позының пастағы кӱннерін айын санап пастабысты. Чоннар аразындағы класстығ спорт узы Владимир Бояковты паза аның тренері Афанасий Чучуновты наа чылда наа марығлар сағыпчалар. Иди пу чылда пис килкім марығлар иртерлер. Ол санда Россия, Европа, телекей чемпионаттары. Кӧзідібісті тоозып, ізенерібіс килче. Пу чыл оларға спортта, чуртаста турыстығ салылар. Че анзы поларына олардаң андағох кӧп улуғ тоғыс, кӱс, хылых киректелер. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар.